Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk edisi kali ini saya akan membahas bagaimana vario ini timbul suara berisik, dan kita akan telaah apa penyebab daripada roda belakang vario 110 ini berisik. Ini kemungkinan penyakitnya ada dua. Pertama adalah laker, dan kedua adalah leces puli. Untuk itu saya akan coba untuk membuka dan bagaimana cara membukanya untuk mengganti puli, mengganti leces yang berada di dalam puli tersebut dan laker yang ada di dalam sini. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe dan klik tombol lonceng untuk mendapatkan tutorial video saya yang terbaru nantinya. Oke teman-teman, langsung kita eksekusi bagaimana cara membuka leces dan laker yang ada di dalam sini. Untuk laker di dalam sini menggunakan ukuran 6902. Nah, pakai pasang gambar. Oke, kita langsung buka dengan menggunakan kunci ini yang pas. Jangan sampai ada pembetelan begini, ini akan merusak baut yang ada di sini. Biasanya kalau belum punya kunci yang seperti ini, pasti akan melakukan pembetelan, dan ini akan merusak baut pada puli tersebut. Jadi saya sarankan untuk menggunakan kunci yang spesial yang pas seperti ini. Oke, kita lakukan eksekusi langsung. Ini sudah kendor. Kita lakukan pengendoran sampai lepas. Tapi untuk membuka ini perlu teknik khusus, yaitu dengan kita menekan kedua sisi kampas, kemudian kita kendorkan gini. Jangan sampai bolong-bolongan karena di dalamnya terdapat per puli. Kalau tidak ditahan akan mantul ke atas seperti begini. Nah, ini sudah lepas. Ini adalah kampas ganda, kemudian ini adalah per CPT. Kemudian kita buka tutup ini dulu. Cara membukanya dengan menggunakan obeng tipis yang di ujungnya jangan sampai tumpul. Usahakan tipis untuk membuka bagian ini. Kita ketuk langsung. Nah, ini sudah terbuka. Kita lakukan cokelan seperti ini, melakukan dua tahanan. Kita angkat ke atas dan kita tarik. Kemudian sisi yang di sini terdapat sebuah pin, 3 buah pin. Yang harus kita buka dulu supaya tutup puli yang atas ini bisa kita tarik keluar. Ini kita jabut satu persatu pinnya. Dan sekarang bisa dilepas begini. Jadi menjadi 2 buah bagian. Kemudian kita bersihkan
standpit yang ada di dalam sini, dan nanti kita ganti yang baru karena ini sudah mencair. Kalau standpit mencair pasti akan meluber keluar dan mengenai kampas, sehingga ngefek pada kampas tersebut menjadi slip. Kemudian kita buka puli leces yang di dalam puli ini dengan menggunakan as roda. Langsung kita lakukan pemukulan ke dalam lubang puli. Kita pukul perlahan-lahan sampai leces ini keluar. Nah, sekarang leces pulinya sudah keluar. Ini adalah penampakan leces yang ada di dalam puli yang menimbulkan suara berisik pada roda belakang vario atau pada blok CVT. Kemudian kita buka laker yang di dalam yang berukuran 6902 dengan menggunakan tang curut, karena di dalamnya ada sebuah spi yang harus kita copot dulu. Kita buka spinya dulu sebelum membuka lakernya. Agak gelap di dalam. Cedas sih Mas. Oke teman-teman, klip yang ada di dalam sini sudah mulai tertarik keluar. Ini adalah penampakannya dari klip pengunci daripada laker yang ada di dalam sini. Kemudian kita keluarkan lakernya. Ini adalah laker tersebut. Untuk penggantian leces dan laker itu saya sarankan harus mengganti dengan bersamaan, jangan satu persatu, karena nanti bisa timbul suara berisik lagi karena tidak imbang. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe di channel ini dan klik tombol lonceng untuk mendapatkan video kami yang terbaru. Kemudian kita lanjutkan pengerjaan dengan membersihkan puli tersebut dari standpit yang lama. Kita cuci dengan bensin supaya bersih, dan kemudian kita ganti standpit yang baru supaya pulinya lebih licin dalam pergerakan maju mundur nanti. Kita lakukan pembersihan dengan sebersih-bersihnya. Oke, setelah dirasa bersih, kita gunakan lap untuk membersihkan sisa-sisa bensin supaya memang benar-benar kering.
agar tidak tercampur nanti dengan stempet yang baru, yang berakibat melumernya stempet tersebut menjadi cair. Kemudian kita bersihkan dengan lap supaya benar-benar bersih. Kita bersihkan satu persatu. Oke teman-teman, jangan lupa untuk perawatan berkala pada puli tersebut. Minimal 6 bulan sekali kita adakan pelumasan, yaitu mengganti stempet atau paslin yang ada di dalam sini supaya laker dan puli lebih awet dan panjang umurnya. Oke, ini saya rasa sudah kering. Kita pasang satu persatu. Pertama kita pasang lakernya. Laker ini berukuran 902. Perlu untuk dicatat dan sebagai pengingat. Oke, kita kasih stempet agar putaran daripada laker ini lebih licin dan lebih awet, sehingga tidak menimbulkan suara berisik pada CVT motor Anda. Oke, laker sudah saya pasang. Untuk memasang laker seperti kebalikan daripada membuka laker tersebut sangat mudah, tidak usah saya perlihatkan. Kemudian kita pasang klip pengunci laker. Ini jangan sampai lupa, karena kalau ini tidak dipasang, laker bisa keluar dan puli bisa ajur. Kita pastikan mengunci dengan benar-benar terkunci klip pengunci laker tersebut. Kemudian kita pasang latches. Ini ada latchesnya. Kita kasih stempet. Ini kalau yang asli di dalamnya sudah ada stempet, tapi kita kasih lagi. Dan kita pasang. Untuk pemasangan ini lakukan dengan pelan-pelan. Untuk batas ukuran ini kita samakan rata pada bagian yang lebih dalam ini. Jangan sampai ke dalam. Itu perlu diperhatikan karena kita menyesuaikan dengan yang aslinya. Ini sudah rata. Untuk pemasangan latchesnya harus rata dengan ini, jangan sampai terlalu dalam, jangan sampai terlalu menonjol. Usahakan untuk datar. Kita kasih stempet di dalamnya secukupnya, jangan banyak-banyak. Dan perlu diingat, stempet ini adalah atau paslin ini adalah paslin khusus yang tahan panas. Jangan kasih stempet sembarangan, karena kalau melumer dan tidak tahan panas bisa melumer ke kampas ganda dan loncengnya dan bisa berbunyi. Oke.
kita pasang yang satunya. Di dalamnya kita kasih vaselin dulu. Setelah penuh berisi dengan stempet, kita masukkan sesuai alurnya, alur pada pin panahan puli. Kita pasang pinnya satu persatu, jangan sampai lupa ketinggalan satu, karena nanti tidak bisa balan, tidak seimbang. Jangan lupa kasih vaselin sebagai pelumasan, karena di dalam ini modelnya sistem kering, tidak terlumasi oleh pelumas yang encer. Oke, kita tutup dengan penutupnya. Usahakan, ini kan ada bekas daripada pin tersebut, kita usahakan kalau memasang berada di sisinya, jangan tepat pada luka bekas tersebut, karena untuk menghindari bolong pada tutup pin. Kita masukkan, tapi kita selewahkan, istilahnya bahasa Jawanya, maafin ada selewah, geser. Nah, ini sudah selesai teman-teman. Kita lakukan perakitan dan kita pasang kembali pada motor, dan kita coba dulu apakah masih berbunyi atau tidak. Ini pengetesan awal, ternyata sudah halus dan tidak berisik. Oke, kita rakit kembali seperti semula. Terima kasih untuk edisi kali ini, saya coba sekian untuk perakitan. Nanti pada episode selanjutnya, dan jangan lupa untuk subscribe dan ketik tombol lonceng untuk mendapatkan video saya yang terbaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kuku hitam dari saya.